noodles! Ngayon sa Ginoong hatagan kag kabaskog sa lawas o daghan pang mga katuligan nga moabot nimo imong tagaan kag kusog og kabaskog sa lawas. Happy birthday, mahal kong igsoon. Niyagi mong kabos nga igsoon. Ni-greet ni mo happy birthday. Amping sa imong pagmaneho ng imong pag-drive sa imong trabaho. Birthday boy! Boy! Amping sa imong trabaho diha. Happy birthday sa akong Brad Binoy. More birthdays to come, more blessings in life. Thank you for everything, Brad. Especially sa imuhang makanunayong pagsabot ug pagmahal sa akong anak diha. Nakakakanunay nag-concern niya. Kamuduhan ni Rini, salamat kayo sa iyong pag sabot niya permi. Og idol ka na mo sa imong pagkabuutan nga igsuon og pagkaamahan. Brad, stay what you are. Love you, miss you. Amping kanunay sa imong war. It's your birthday. Manghinaon ko nga marami pang birthday mabot sa imong kinabuhi. Wa sa karoy handa kasi Chris ang panahon. Happy birthday lang. Love you, mama. Birthday pa unta, hinaot ko nga mo uli ka karong pista pohon. Uli mo diri ha, bantay mo. Di mo manguli. Happy birthday pa. Hinaot nga okay ra ka dira. Maayo maglawas. Birthday pa! Gimingan ako nimo. Uli na. Birthday papa, uli na. Kantain mo. I love you! Happy birthday pa. How are you na? Kami okay ra jud mi dere. Ay lang kabalaka. Sa ikaw dira ka nang amping sa imong trabaho. Then, though we are not there physically to celebrate your birthday, but always remember, you're always in our hearts. And dapat kaon kag darong pa jud padili-dili kaon. Nya. Sama ra jud to. Stay healthy and energetic. Happy birthday once again.